Jira, ano to? Lobo. Balloon. Balloon. Eto. Apple. Very good. Eto. Bang. Bag. Very good. Eto. Ano to? Ano yan? Ay, ano ba ito? Ano nga yan? Pusa. In English? Ng pusa. Cat. Upo lang. Pag nag-aaral, nakaupo lang dapat. Nahuhubuan ka tuloy. Ilang ako. Okay. Ano to? Tat. Very good. Lipat. Ano to? Tram? Ball. Trambol. Tram. King. Pet. Pet. Eto. Tat. Bear. Lion. Lion. Very good. Eto. Item. Upo lang. Item. Dito. Eto, ano to? Burger. Hamburger. Hamburger. Eto. Huwag ka nang tumambling, please. Pet.